ke au i hala. E nānā mai iā mākou nā pulopula o nēia au e holo nei. E ala mai kākou e nā kini nā mamo o ka ʻāina aloha. A aloha wale ia ʻāina ko kākou kahua. Auē ka ʻiliʻili ē i ka hoʻopuehu ʻia nei. E paepae hou ʻia ka pōhaku i paʻa maila ke kahua hale hou. No kākou e nā pua e hoʻolulu ai. E ala e ka ʻī, ka mali, ka palena. I mua a loaʻa ka lei o ka lanakila. Kaulana nā pua o Hawaiʻi. Kūpaʻa ma hope o ka ʻāina. Hiki mai ka ʻelele o ka loko ʻino. Palapala ʻānunu me ka pākaha. E nā hoa e ake ana e ʻike i ke ola mau loa aku o kēia mea ʻo ka puolo Hawaiʻi. Mahalo nui i kēia launa ʻana mai me mākou ko ʻŌiwi TV, iā mākou ma ʻaneʻi ma ka lihiwai o Kaʻelepulu no kekahi pukana hou aku o Mele ma ka Lihiwai. A nui nō hoʻi ko mākou hauʻoli a haʻaheo i ke kipa ʻana mai o kēia mau ʻōpio e kū hōʻailona ana No ke ō ʻoiaʻiʻo maoli aku nō o kēia mea ʻo ka ʻike kuʻuna he puolo Hawaiʻi. Aloha nui kākou e ko Project Kuleana e nā moʻo. Aloha! Mahalo nui nō hoʻi iā ʻoukou ka holo loa ʻana mai ma ʻano wahi like ʻole, ke kū kūpaʻa haʻaheo ʻana ma kēia kahua i kēia lā ka pohā o ka leo e hōʻoia ana i ko ʻoukou ʻike i ka kuleana nui loa o kēia hāpai ʻana i ka lāhui Hawaiʻi. Mahalo nui iā ʻoukou. A like nō hoʻi koʻu haʻaheo a haʻahaʻa nō hoʻi i ka hiki ke hoʻolauna i kekahi o koʻu mau hoa pili, he mau kāne Kūpaʻa kāne nui o ka ʻike me ke kalena, he nohea i ka maka kekahi. Eia mai ʻo Kamakoa Lyndia Sing. Aloha kāua me Kihei Nahale-a. Aloha. Pehea kākou? Maikaʻi nō. Mahalo hou iā ʻolua ka um, hele ʻana mai a me ka lawe ʻana mai i kēia mau ʻōpio. Nui ka pā o ka naʻau, hoʻāʻo ana wau e kū ma kēlā ʻaoʻao me ka ʻuʻumi nō hoʻi i nā ʻano haʻawina like ʻole o ka naʻau. Mahalo nui kā ʻoukou e ʻimi ana a me kēlā, ʻoiai ua loaʻa ko mākou ko ʻŌiwi TV hanohano i ka hiki ke hana me ko Project Kuleana. Noi wale ana wau iā ʻolua e ʻano hōʻike mai i ka mole kumu o kēia mea ʻo Project Kuleana, no ke aha i hoʻomaka ʻia ai um, i kēlā mau makahiki aku nei? A hiki nō, a he a leo mahalo mua kēia iā ʻoukou e ʻŌiwi TV mā, ko ʻoukou kono ʻolo, kono ʻoluʻolu ʻana mai e hui pū kākou i kēia a kakahiaka nō. Hoihoi. A no laila, ua hoʻokumu ʻia ʻo Project Kuleana Ma waena o mākou kekahi mau poʻe hoaloha e makemake ana e hāpai aʻe i ka lāhui ma o ke mele a e hōʻike i ka mea nui a me ka waiwai o ke kuleana i loko o ke mele Hawaiʻi. A no laila, he noho a he kūkā a he kūkā aku a he mele aku a he mele mai, A eia kākou i kēia manawa. Nani, ʻike wau kēlā mau wikiō mua loa, kēlā mau makahiki aku nei, ko ʻoukou hele ʻana a kiʻi i nā ʻano kanaka like ʻole, kekahi ua kaulana loa i kā lākou hana he puʻukani a i ʻole he hoʻokani, kekahi ʻaʻole paha ʻike nui ʻia akā loaʻa kēlā ʻiʻini a kēlā ʻoiaʻiʻo o ka naʻau no ka hāpai e like me kāu e ʻōlelo ana, ke kuleana, ke aloha lāhui a kēlā ʻano. Kihei, wehewehe mai i ke ʻano i holo ai a hōʻea i kēia kiʻi ʻia ʻana o nā ʻōpio i kēia manawa. Hiki nō. A ʻo ka pahuhopu nui o Project Kuleana, ua makemake mākou e e kāʻili hou hoʻi i nā maka, nā pepeiao, ka puʻuwai, ka naʻau nō hoʻi o nā keiki e e huli hoʻi mai i ke kani o ka puolo Hawaiʻi. A a ʻo kekahi mea e a e kōkua ai me kēlā, ʻo ia hoʻi ka puʻolo, ka puʻolo pāpaho, pāpaho palapala ʻole. Yeah. Hiki nō. Kala mai. But kēlā ʻano mea, ua ʻike ʻia inā aia ma luna o ke kīwī ma ka lekiō, hoʻolohe ana nā keiki a ʻaʻā ka maka ʻUmeʻume ka maka i kēlā mau mea o ka media hoʻi. A no laila, ua hoʻoholo mākou e hoʻāʻo, and ua ʻike mākou i ka holo pono o kēlā. A, a laila, ua kupu hou mai ka ʻiʻini e hana hou a hana hou aku, a ua hoʻoholo mākou e hoʻāʻo e hana me nā keiki, no ka mea, ua nui ka loli, a nui ka haʻawina, ka makana i loaʻa maila iā mākou, no laila ua hoʻoholo mākou e hana pū me nā keiki. So, ua holo mākou i loko o nā kaiāulu a, a o Hāna, Koʻolauloa, Koʻolaupoko me Hilo, me ka haʻahaʻa e hana pū me nā mākua a me nā, nā kumu hoʻohālike o kēlā mau wahi e, e kaʻanalike me mākou, a kaʻanalike aku, kaʻanalike mai i ka, no ka pono o ka mea Hawaiʻi. I ulu a ola ka lāhui. Nani maoli nō, mahalo nui um, ka wehewehe ʻana me kēlā, ke ʻano o ko ʻoukou hele ʻana i kēlā mau kaiāulu akā, na ko kēlā, kēlā me kēia kaiāulu e ʻano hāpai hou i kēia mau mele o ko lākou wahi. Nani loa, mahalo hou iā ʻolua. A no laila e nā hoa o ʻŌiwi TV, ʻaʻole nō hoʻi e hele a mamao, e hoʻomalolo ana a ke hoʻi mai he mau mele hou aku me ko Project Kuleana Namoʻo ma Mele Ma Ka Lihiwai nei. E ʻohi ʻia ka ipu poli, Kuʻu aikāne i ka ʻiu o nā moku. ʻOe ia e wahine pōʻai moku. E ola, e ola mau loa e, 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 e. ʻAʻohe ʻulu e loaʻa i ka pōkole o ka lou. Mole ka puka lanakila i ke kahua paʻa pono. Should we schedule something afterwards to talk about the tourism conference? A no Kiliʻi, ua paʻa ia kahua ma ka Pūnana Leo nō. Hele ka poepoe i ka ʻāina haole me Hawaiʻi. ʻO ka Pūnana Leo, he kahua paʻa nō ia no ko Hawaiʻi mau alakaʻi o kēia mua aku. E kāinoa aku nō ma ʻAha Pūnana Leo Kiko org. He ʻaʻaliʻi kū makani nō, ʻaʻohe mea nāna e kulaʻi. ʻOiai, na ke kumu i waele mua i ke ala, ma hope lākou e ʻauamo ai. Ua lawa nā poʻohiwi, ua aʻo a ʻailolo, a kau aʻela i ka hano hāweo. E nānā mai nō iā ʻAʻaliʻi Kū Makani Continuing the Legacy ma ʻŌiwi TV, ke kanela kikohoʻe helu 36 a me ʻŌiwi Kiko TV. Aloha hou mai kākou. Ke nānā nei nō ʻoukou iā Mele Ma Ka Lihiwai a ma ko ʻoukou ʻŌiwi TV. Ma ʻaneʻi ma ka lihiwai nō ka ʻelepulu no kēia pukana ʻo Mele Ma Ka Lihiwai me kēia mau hoa kipa o kēia lā no ʻŌpio o Project Kuleana Nā Moʻo. Aloha hou mai kākou. No laila e hoʻomalu, e like me kā kāua e walaʻau ana ma mua o kēia, ke holo nei kēia he ʻelua makahiki o ko ʻoukou kōhilo komo ʻana i loko o kēia hana. Ke noʻonoʻo ʻoe i kēlā mau makahiki, he aha ka mea waiwai loa iā ʻoe o kēia papahana? Noʻu ka waiwai loa o kēia papahana, ʻo ia nō hoʻi ke hoʻokipa ʻana i nā puʻuleo like ʻole a me ka hoʻonui ʻike ma ke kani pila, pila nui a me kēia ʻano pila. A kekahi mea pū ʻo ia ka ʻimi i ka manaʻo nui a i ʻole ke kaona o nā mele a me nā oli Hawaiʻi. Maikaʻi nui loa nā ʻano haʻawina like ʻole e paʻa ana iā ʻoukou. Mahalo hou iā ʻoukou kēia hōʻea ʻana mai i kēia lā. No laila iā ʻoe e Benin, he noi kēia iā ʻoe e hoʻolauna i ke mele a e mele mai nō ʻoukou, ko Hilo. The song that we'll be singing is Hilo Hula, written by Joseph Kalima. This song talks about how beautiful Hilo is despite the effect of society. ka lehua ʻeā. ʻĀina mai ka puana ʻeā, no ka ua Kanilehua ʻeā. Inspired by the natural beauty of our ʻāina, providing over 100 species of native and Polynesian introduced plants, specializing in culturally and ecologically designed landscapes, Hui Ku Mauliola, transforming land back to ʻāina since 1999. He mau alakaʻi, kiaʻi, a poʻe loea ko kēlā me kēia lāhui a puni ka honua. Keu aku ma Hawaiʻi. A na kēia poʻe mākau Hawaiʻi e hoʻōla a hoʻopaʻa hou i ke kahua o ka ʻike i kēia au. Are we hoʻāna ke? No ka pono o nā hanauna e hiki mai ana. E nānā aku iā Nā Lawea The Masters, he pūkaʻina hou ma ʻŌiwi TV, ke kanela kikohoʻe 326. How's it? How's it? Can I get a plate of steamed cordyline fruticosa bundles, chunks of bonito, extra algae, gelatinized coconut liquid, and some pounded colocasia esculenta? Order up. I need a laulau plate with poke, haupia, and poi. Without Hawaiian, it's just not the same. ʻAha Pūnana Leo, reinvigorating the Hawaiian language since 1983. Aloha mai kākou. ʻO wau ʻo Kawela Roback, noho wau i Wākio. We are part of Halau o na Kalo Kuhikuhi, a traditional school taught by Kumu of hula taught by Kumu Kauʻi Kanakaʻole. We're also part of Project Kuleana as Na Moʻo Ohana. Project Kuleana is a program for youth for an opportunity to learn Hawaiian music. Our kumus for Project Kuleana is Uncle Kamau Iaiona, Uncle Lide Tolentino, and Auntie Shai Tolentino. The mele that we'll be singing is Ka'ua I'm related to this song because I'm just another generation in my ohana trying to learn these songs. I have heard my mom, my papa, my anakes, my anakalas, and all my cousins, which being from Hana, singing these songs, which makes me proud to be from Hana and learn these songs. Mahalo. Mālie Maui, ke ʻohu wale maila ka ihu a ka lā. Mālie Maui, ke ʻohu wale maila ka ihu a ka lā. ʻO ka ihu a ka lā kai uka, ʻo Kaʻuiki kai kai poia e kukui. Kai haʻalulu i ke alo o Kaʻuiki, hiʻi Kaʻuiki o Mokuhano, hiʻi Punahoa i ka wai, hiʻi Waikaloa i ka ʻiliʻili, hiʻi ka nalu iā Keānini. Hōʻea ana iā Mokuhana, he wā Hawaiʻi ē ke holo mai nei. ʻO Waikākī i ke awa, ʻo Punahoa i ka wai, Oneone ana iā Kapueokahi, ʻo Hōluaʻula kai uka, ʻo Kahulili kai luna. Pau peapea lā i ke ahi, moku i Koholā hoʻi aku e. ʻAʻohe, ʻaʻohe nō a he mea like me ka Uakea. ʻOni a lele Kaʻuiki i ka mālie. ʻAʻohe, ʻaʻohe nō a he mea like. Ua haʻaheo maoli nō kō hana i kēia mau ʻōpio ke nānā nei ʻoukou iā Mele Makalihiwai, he hoʻi mai koe. I ka ʻalawa ʻana aku o kona mau maka i ka waʻa kamahaʻo o kākou ma kona one hānau o Lahaina he 30 a ʻoi makahiki aku nei, ʻike akula ʻo Kalepa i kona kuleana ma ka hōʻola ʻike hoʻokele waʻa. And the stars, they rise in the east and set in the west. E launa pū mai nō me mākou ko ʻŌiwi TV a aʻo no kona moʻolelo ma kēia polokalamu hou o nā peʻa o Hōkūleʻa ma ke kānela kikohoʻe helu 326 a ma ʻŌiwi Kiko TV. He 40 makahiki kēia o ka hoʻokumu ʻia ʻana o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia kekahi o nā ʻōlelo kūhelu o ka mokuʻāina o Hawaiʻi. A ma loko o ia mau makahiki i ulu aʻe ai ka heluna kanaka e pūlama maoli ana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ka ʻōlelo makakoho o ko lākou nohona. Ma kēia pukana e kūkā ʻia ai ka holomua ʻana o ia mea e kapa ʻia nei he aukahi hōʻola ʻōlelo Hawaiʻi a me nā ālaina i kupu aʻe ai mai loko mai o ia holomua. Inspired by the natural beauty of our ʻāina, providing over 100 species of native and Polynesian introduced plants, specializing in culturally and ecologically designed landscapes, Hui Ku Mauliola, transforming land back to ʻāina since 1999. Mai ka piʻina a ka lā puka i Haʻehaʻe, ai ka mole mai o Lehua. ʻAnoʻai ke aloha e nā makamaka. ʻO mākou ʻo Project Kuleana nā moʻo o Koʻolaupoko. Haku ʻia kēia mele e Kihei de Silva. Ulana ʻia ma kēia mele nā wahi pana a me nā moʻolelo pūlama ʻia o nēia ʻāina ʻo Kailua. Ma Puna ka hala o Kailua. ʻAwe kēia no ka hala e ka wahine laʻilaʻi, Ka hala hua o ke kele, Na kihi pole na lele hala kau. ʻO Makawao ka loko poi ke kani kaʻiniʻini, ʻO Lawaiʻa me Makalei. I ka uka o Waiāulu Ma Puna ka hala o Kailua. ʻAwe kēia no ka hala e ka wahine laʻilaʻi, Ka hala ua o ke kele, Na kihi pole na lele hala kau. ʻO Makawao ka loko poi ke kani kaʻiniʻini, Lawaiʻa a me Makalei i ka uka o Waiāulu. Ma Puna ka hala o Kailua. Pili au me ka nani o Hauwahine ahiahi, I ke ākea o ka ʻāina, Ka pahuhopu o ka wai nui. Ke hānai nui o ʻAihi Kōkoʻolua me Kaʻiwa, Nā pōhā kiʻi lei o ke kula Hoʻohala o Ilia Punawai. Ma Puna ka hala o Kailua. I ke ākea o ka ʻāina, Ka pahuhopu o ka wai nui. Ma Puna ka hala o Kailua. Maluhiʻewa mai ʻoe ia no ka pua mohala, Ka hala i o kahi kupa i ka ʻike pono i ko Kailua moʻo. Ma Puna ka hala o Kailua. Maluhiʻewa mai ʻoe ia no ka pua mohala, Ka hala i o kahi kupa i ka ʻike pono i ko Kailua moʻo. Ma Puna. Mele kūpono wale nō ʻoiai mākou ma ʻaneʻi ma ka lihiwai o Kaʻelepulu ma Kailua. He hoʻomalolo iki a ke hoʻi mai he mau mele hou aku me ko Project Kuleana Nā Moʻo ma Mele ma ka Lihiwai. Oh, listen to music. Oh, listen to music. Oh, listen to the mele. Ma ka Lihiwai. Aloha kākou ʻanoʻai ʻo Kalani Peʻa kēia e nanea pū mai ma ʻŌiwi TV Mele ma ka Lihiwai. ʻAnoʻai, aloha. Ua poho nā peʻa a ke holo akula nā waʻa a puni ka honua. E pae aku ana i nā ʻāina like ʻole e launa aku ai me nā kānaka like ʻole. No ka ʻimi aukahi ʻana aku i ia ala e mālama like ai kākou i kēia honua e aloha nui ʻia. I also love the way they take us, those people from Hawaii. E kau pū mai ma kēia holo kūpaianaha ʻana aku nō ma Hōkūleʻa Kiko Se ʻŌ Mū. Aloha hou mai kākou, ke nānā nei ʻoukou iā Mele ma ka Lihiwai me nā ʻōpio o Project Kuleana Nā Moʻo. A i kēia manawa me nā moʻo o Koʻolauloa, aloha mai kākou e nā wāhine. Aloha. Wahine Pōʻaimoku ma mua, walaʻau ana kāua ma ka ʻaoʻao a nīele aku wau iā ʻoe no kēia mau makahiki ʻelua i hala iho nei. Ke noʻonoʻo ʻoe i nā ʻano hana like ʻole, he aha kekahi mea nui o ka waiwai mea maikaʻi paha no ko ʻoukou komo ʻana ma ko ʻoukou kaiāulu? No laila, i ko mākou paʻi wikiō ʻana i ka mele o Hauʻula Paka, ua ʻike wau ua komo mai ka ʻano haʻaheo Hawaiʻi o Hauʻula, a ma hope lā ua ʻike ua komo nā pōkiʻi a me nā ʻohana Hawaiʻi ma Hauʻula i nā ʻano mea like ʻole e kōkua i ka lāhui, a he mea hoʻohauʻoli nō ia. Mahalo maikaʻi kēlā, mahalo hoʻi iā ʻoukou kēia ʻimi ʻana ma ko ʻoukou mau kaiāulu i nā ma nā wahi liʻiliʻi, nā kūʻono liʻiliʻi o ka ʻāina a i ʻole ka pae ʻāina holoʻokoʻa, he mea kēia ʻāina ʻo Hawaiʻi e haʻaheo ai. No laila, e hoʻolauna ʻoe i ke mele a e mele mai ʻoukou, ke ʻoluʻolu. E hīmeni ana mākou i ka mele ʻo Kui Lima Hula haku ʻia e Emalani Blanchard, a he kupuna ʻo ia no Kahuku mai. Hoʻi ke aloha a i kui lima. He nani. He nani kui lima. Ua ʻike ʻia. Mauna Kea kuahiwi kūhaʻo i ka mālie, a he mauna nō ia e kūhaʻohaʻo ai kānaka i kona hiehie a kilakila. A ʻo ka mea wale nō paha e like ai me ke āiwaiwa o Mauna Kea, ʻo ia hoʻi kona mau haʻawina e au aʻe ai kānaka. E nānā mai nō i ka pukana mua a haʻi ʻōlelo ola ma kona ʻano hou, ke walaʻau ʻia kekahi o kēia mau haʻawina ma ʻŌiwi Kiko TV a ma ke kanela kikohoʻe helu 326 kekahi. Aloha. E ʻohi ʻia ka ipu poli, Kuʻu aikāne i ka ʻiu o nā moku. ʻOe ia e wahine pōʻai moku. mau aku ana nō ke ea o kēia ʻāina i nā ʻōpio o kēia hanauna a hanauna hou aku a hanauna hou aku. No laila, iā ʻoukou e ka ʻohana o ʻŌiwi TV, mahalo nui ka nānā ʻana mai i kēia pukana kūikawā o Mele Ma Kalihiwai, a e nānā mai nō i nā pukana a pau ma ʻŌiwi Kiko TV a me ke kanela kikohoʻe helu 36. E ko Project Kuleana Nā Moʻo, e mele hou mai ke ʻoluʻolu.